بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан нахье абун жо кьеялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, нахье абун жо кьурав чиясе бегьулин абун, жинца нахье абун кьураб жо нахъе кьейин абун тӀалаб гьабизе, гъоб нахье абун жинца босарав чиясул бетӀергьанлъиялда нахъе хутӀун бугонанани. Амма гъолда гъосда тӀад чӀараб, ай нахье гьабун жо босарав чиясда тӀад чӀараб хӀакъ, гъоб нахье гьабун босараб жоялда хурхун батананани, гьеб мехалъ нахъе кьейин абун тӀалаб гьабизе бегьуларин абун, рагьнуда ехьун букӀун яги гъов лагъ вичун восун вукӀун, гъосдехун бухьен гьабун букӀун, мун 10000 гъурущ кьунани тархъилин абун, гьеб мехалъ нахъе кьейин абун тӀалаб гьабизе бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, нахье абун босараб жо батанани, жинде рехьараб букӀунеб, мугьал гӀадинаб, гӀарац-месед гӀадинаб, гьединаб жо нахье абун босун батанани, гъоб босарав чиясда тӀадаб букӀунин абун рехьараб нахъе буссинабизе. Амма жиндир къимат чӀезабулеб жо батанани, гъоб нахье абун босараб жо, сураталъул рахъалъан рехьараб нахъе буссинабизе тӀадаб букӀунин абун, хӀайванал гӀадинал, ретӀел гӀадинаб, жавгьарал гӀадинал. Гьединго нехеца цӀалана, къабул гьабизе тӀадаб гьечӀин абун, нахье абун жо кьурав чиясда нахье нахъе буссинабулеб мехалъ, жинца лъикӀаб кьун букӀун батанани, гӀодобегӀанаб гъос нахъе буссинабулеб бугонани. Гьединго нахье абун кьураб бакӀ гуреб бакӀалда гъоб нахье кьунанани, гьебги къабул гьабизе тӀадаб гьечӀин абун, нахье абун кьурав чиясда. Досие гъодинан къабул гьабунгутӀиялъе цо сахӀихӀаб, кьучӀаб, битӀараб цел бугонанани, гъос гъоб нахье абун кьураб бакӀалде гъоб нахье нахъе буссинабураб мехалъ доб гъобе босизе гъосул расходал холел ругонанани, гъо расходалги нахье абун жо босарав чияс жинца тӀадеги босичӀонанани кьезе, яги гъо бакӀал гъос нахье нахъе кьураб бакӀал жиб батанани, хӀинкъи бугеб бакӀал, гьеб мехалъ гъосда тӀадаб гьечӀин абун жинца гъоб къабул гьабизе, нахье абун кьураб бакӀал гуреб цогидаб бакӀалда. Гьединго нехеца цӀалана, дов нахье абун жо босарав чиясдаги тӀадаб гьечӀин абун, нахье абун жо кьураб гуреб бакӀалда гъоб нахъе буссинабизе нахье, расходал кколел гьечӀеб мехалъни хутӀун. Ай, нахье абун кьураб гуреб бакӀалде гъоб босулеб бугонани, расходалги кколел гьечӀонани, нахье абун жо кьурав чияс кьейин абун тӀалабги абунанани, гьеб мехалъ тӀадаб бугин абун. Кинигин абун нехеца цӀалана, гъов нахье абун жо кьурав чиясе бегьулин абун, нахье абун кьураб гуреб бакӀалда гъоб нахье нахъе буссинабулаго жинца тӀалаб гьабизе, гъоб нахье абун кьураб жоялъул къимат, нахье абун кьураб бакӀалда бугеб, гъоб къимат кьейин абун тӀалаб гьабизе бегьулин абун, жинца, ай нахье абун жо кьурав чияс, гъо расходалги тӀаде росичӀонанани, гъоб нахье абун кьураб бакӀалде гъоб босизе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وجاز لمقرض نفع يصل له من مقترض». Нахье абун жо кьурав чиясе бегьулела жиндие щвараб пайда босизе, нахье абун жо босарав чиясул рахъалъан, ай нахье нахъе буссинабулаго, гъолде тӀаде бачӀараб пайда нахье абун жо кьурав чиясе босизе бегьулела. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «كرد الزائد قدرا أو صفة والأجود في الرديء». Нахье абун жо босарав чияс, ЦӀикӀкӀун нахъе буссинабиялда рехьонила, къадаралъул рахъалъан яги сифаталъул рахъалъан. Мисалалъе босун, къадаралъул рахъалъан кин букӀунебин абунанани, дица 10000 гъурущ налъи гьабун босун букӀана. Дица цинги тӀаде буссинабуна 01000 гъурущ. Гьагъаб 1000 гъурущ гъосие, ай налъи гьабун жо кьурав чиясе босизе бегьулел. Сифаталъул рахъалъан кин букӀунебин абунанани, гъос дие меседил монетаби рекарал кьун рукӀана. Гъос дие налъи гьабун, дица нахъе буссина гьабулаго сахал рекичӀел нахъе руссинарун. Гьединан сифаталъул рахъалъан цӀикӀкӀараб къадар дица нахъе буссинабунани налъи гьабун жо босарав чияс, гьединан гъоб цӀикӀкӀараб къадар босизе, ай пайда босизе бегьулела налъи гьабун жо кьурав чиясе. Гьединго гъос дие налъи гьабун жо кьун букӀун батанани, гӀодобегӀанаб жо тӀехь кьун букӀана цо гӀодобегӀанаб басрияб, дица цинги налъи нахъе буссинабулаго лъикӀаб нахъе буссинабунанани, доб лъикӀаб гъов налъи гьабун жо кьурав чиясе босизе бегьулела. بلا شرط في العقد بل يسن ذلك لمقترض، لقوله صلى الله عليه وسلم: إن خياركم أحسنكم قضاء. Амма гъоб пайда гъосие бегьула налъи гьабун жо кьурав чиясе, налъи нахъе буссинабулаго, гъоб пайда гъос босизе бегьула, амма шартӀ абизе бегьуларо налъи гьабун жо кьолеб мехалъ. Дица налъи гьабун жо босулаго, мисалалъе босун, шартӀ абулеб бугонани, дица духъа гьаб 10000 гъурущ налъи гьабун босана, 11 нахъе буссинабиялъул шартӀалдайин абун. Гьединан шартӀ абунанани, гьеб хӀарамаб бугила. ШартӀги гьабичӀогун кьунанани, налъи гьабун босарав чияс налъи нахъе буссинабулаго цӀикӀкӀараб къадар, гъов налъи гьабун жо кьурав чиясе босизе бегьулел. Жеги-жоги доб цӀикӀкӀун нахъе кьезе налъи босарав чиясе сунатабцин бугила, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъе гӀоло. Нужер лъикӀал ругин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужер бищун лъикӀал ругила налъи бецӀиялъул рахъалъан, ай налъи цӀикӀкӀун нахъе кьеялъул рахъалъан, гьединан бецӀулел бищун лъикӀал ругила нужер, амма шартӀги гьабичӀогун гъоб налъи босулеб мехалъ. Гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, налъи гьабун жо босарав чияс налъи нахъе буссинабулаго цӀикӀкӀун кьезе сунатаб бугила. ولا يكره للمقرض أخذه كقبول هديته ولو في ربوي. Гьединго карагьатабги гьечӀила налъи гьабун жо кьурав чиясе, гъов налъи гьабун жо босарав чияс, налъи нахъе буссинабулеб мехалъ, цӀикӀкӀун кьураб мехалъ, гъосие гъоб цӀикӀкӀараб къадар босизе карагьатаб гьечӀила налъи гьабун жо кьурав чиясе, доб гьадият, ай сайгъат гьабун кьураб жо къабул гьабиялда рехьон гьеб карагьатаб гьечӀеб гӀадинан. Дица цоясе налъи гьабун жо кьунанани, гъос дие сайгъат гьабун цониги жо кьунанани, дие гъоб сайгъат гьабун кьураб жо босизе карагьатаб гьечӀеб гӀадинан, гьединго налъи гьабун жо кьурав чиясе гъоб налъи нахъе буссинабулеб мехалъ, цӀикӀкӀун буссинабураб мехалъ, гъоб босизеги карагьатаб гьечӀила. Гъоб налъи гьабун кьураб жо бугонанигицин риба кколел жал. Мисалалъе босун, гӀарац-месед букӀа, ролъ букӀа, гъоб налъи гьабун кьун бугонанигицин, цӀикӀкӀун нахъе буссинабунани гъов налъи гьабун босарав чияс, гьеб босизе карагьатаб гьечӀила налъи гьабун жо кьурав чиясе. والأوجه أن المقرض يملك الزائد من غير لفظ، لأنه وقع تبعا. Бергьине гьабураб рагӀи бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъов налъи гьабун жо кьурав чияс налъи нахъе буссинабулаго, цӀикӀкӀун нахъе буссинабунани налъи гьабун босарав чияс, гьеб цӀикӀкӀараб къадаралда гъов налъи гьабун босарав чияс бетӀергьанлъи гьабулела, гъо рагӀабиги абичӀогун, ай, дица дуе кьуна, дица къабул гьабуна абулел рагӀабиги абичӀогун, гъос гъолда бетӀергьанлъи гьабулела, налъи гьабун жо кьурав чияс цӀикӀкӀун нахъе буссинабураб мехалъ гъоб цӀикӀкӀараб къадаралда. Щегорехи, гъоб цӀикӀкӀараб къадар жиб ккун бугела, ай жиб кьун бугела гъоб налъиялда цадахъ, ай гъолда цадахъ, гъолда нахъбихьун, налъи нахъе бецӀулеб мехалъ гъолда нахъбихьун, жиб кьураб жо бугела доб цӀикӀкӀараб къадар, эхие гӀоло абулел рагӀаби абизе кколарела, гъоб цӀикӀкӀараб къадар босулеб мехалъ гъолда бетӀергьанлъи гьабулела гъос, налъи гьабун жо кьурав чияс. وأيضا فهو يشبه الهدية, гьединго доб цӀикӀкӀараб къадар налъи гьабун жо босарав чияс нахъе буссинабураб гьелъ, ай цӀикӀкӀараб къадаралъ гьелъ рехьенлъи гьабулела гьадият гьабун, ай сайгъат гьабун жо кьеялда. Ай сайгъат гьабун жо кьолеб бугонанийила, гъолда бетӀергьанлъи гьабулела жиндие сайгъат гьабун кьурав чияс щибниги рагӀаги абичӀогун. Дие цо чияс гьаб тӀехь сайгъат гьабун кьунанани, дица дуе гьаб тӀехь сайгъат гьабунайин абун, гьеб мехалъ щибниги рагӀабиги абичӀогун, гъолда жиндие кьурав чияс бетӀергьанлъи гьабулела. وأن المقترض إذا دفع أكثر مما عليه وادعى أنه إنما دفع ذلك ظنا أنه الذي عليه حلف ورجع فيه. Гьединго бергьинабулеб рагӀи бугила, гъов мукътаридас, ай налъи гьабун жо босарав чияс, жинца босаралдаса цӀикӀкӀун, жинда тӀад бугелдаса цӀикӀкӀун нахъе кьунанани, гъос, ай налъи гьабун жо босарав чияс, гъодинан цӀикӀкӀун нахъе кьураб мехалъ, дагӀбаги бананани, жинда тӀад бугеб жо бугин абун ракӀалдаги ккун, ай гьединан цӀикӀкӀараб къадар жинда тӀад бугин абун ракӀалдаги ккун, дица дуе гьеб кьунин абун дагӀба бананани, цинги гъов гьедилила, ай налъи гьабун жо босарав чи гьедилила, лагъасхӀаги дида ракӀалдаги ккун цӀикӀкӀараб къадар дица кьураб, гьедигӀансеб жо жинда тӀад бугин абун ракӀалдаги ккун дица дуе гьеб кьунин абун, гъодинан гьедилила гъов, цинги дов налъи гьабун босарав чи, налъи жинца кьурав чиясе вуссинила гъоб цӀикӀкӀараб къадар жиндихъе нахъе буссинабейин абун. Дица налъи гьабун жо босараб мехалъ, дица цӀикӀкӀун нахъе буссинабуна. Дица дагӀбаги бана гъоб цӀикӀкӀараб къадарги дида тӀад бугин абун ракӀалдаги ккун, дица духъе кьунин абун дун чӀананани, дун гьедилела, цинги цӀикӀкӀараб къадар нахъе кьейин абун дун гъосде тӀадеги вуссинила налъи гьабун жо кьурав чиясе. وأما القرض بشرط جر نفع لمقرض ففاسد. Амма налъи гьабун жо кьейин абунанийила, налъи гьабун жо кьолаго шартӀги абун, гъов налъи гьабун жо кьурав чиясе пайда тӀаде цӀазе букӀине абун шартӀги абун, ай цӀикӀкӀараб къадар налъи гьабун кьураб жолдаса нахъе буссинабизе абун, гъодинаб шартӀги абун налъи гьабун жо кьейи гьеб пасадаб бугила, гьеб налъи гьабун жо кьейи бегьуларила. Щайилан абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: لخبر كل قرض جر منفعة فهو ربا. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила, налъи гьабун жо кьейи, налъи гьабун жо кьурав чиясе пайда тӀаде цӀазе букӀиналъул шартӀалда, цӀикӀкӀун кьезе абун шартӀалда, гьеб пасадаб бугила, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло. Кинабниги налъи гьабун жо кьейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца пайда тӀаде цӀараб, ай шартӀ абураб пайда гъолда тӀаде кьезе абун, налъи гьабун кьурав чиясе гьеб риба бугила, ай налъи гьабун жо кьейиялъул риба бугила гьеб, гьеб хӀарамаб бугила, эхие гӀоло гъоб налъи гьабун жо кьейи пасатаб бугила, шартӀги абун налъи гьабун кьунанани, гъов налъи гьабун жо кьолев чиясе пайда нахъе буссинабизе абун. وجبر ضعفه مجيء معناه عن جمع من الصحابة. Гьагъаб нехеца бицараб хӀадисалъул загӀифлъи бацӀцӀунила, Ай, кинабниги налъи жинца пайда тӀаде цӀараб, гьединаб шартӀ абураб пайда букӀине абун, цӀикӀкӀун кьезе абун, гьеб риба бугин абураб гьеб хӀадис, гьеб хӀадисалъул загӀифлъи, слабый букӀин бацӀцӀунила, гьеб хӀадисалъул магӀна асхӀабзабазул жамагӀаталдасан бачӀараб букӀиналдалъун. АсхӀабзабазул жамагӀаталдасан гьагъаб хӀадисалъул магӀна бачӀун бугила. Ай, шартӀ абунанани, налъи гьабун жо кьурав чиясе пайда букӀине абун, гьеб налъи гьабун жо кьей пасатаб бугин абун, асхӀабзабазул жамагӀаталдасан бачӀун бугила, гьединан бачӀиналдалъун, гьагъаб хӀадисалъул загӀифлъи, хӀадис загӀифаб бугила, гьеб хӀадисалъул загӀифлъи гьелъ бацӀцӀунила. Ай, гӀемерал асхӀабзабаздасан бачӀараб букӀиналъе гӀоло гьагъаб хӀадисалъул магӀна, гьеб хӀадис загӀифаб букӀин гъолъ бацӀцӀунила, загӀифаб букӀиналдаса къуватаб хӀадисалде гъоб бахунила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, налъи гьабун жо босулаго цӀикӀкӀун кьезе абун шартӀ абиялдаса цӀуни абизе. Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.